kuhlangene izithwalandwe abalingane kunye nosapho lalowo ungasekhoyo emhlabeni ukhulile Maceba obesa kuba ngumbhexeshi kwiofisi yomasipala wasekuhlaleni iEnoch Mgijima. Ezi ndaba zokuwa komthi omkhulu zothulwa ligqiza labaphathi kumagumbi ebhunga kulo masipala wesithili iChris Hani. UAphiwe Mkhangelo nobambele umanejala walo masipala uxelele izihlwele ngemeko ebangele ukushiywa emhlabeni nguMaceba. Such events of this nature, they are a true confirmation that it's not us who are in charge. Yeah. It's not us who are in charge. There is a man who is controlling everything that must happen. Who knows what will happen tomorrow? Who knows what will happen in the next hour? Who has planned our lives entirely? Silapa colleagues, because we have lost one of our soldiers, Mr. Maceba, who was the director for IPACT and acting director for Human Settlement Department. You know, he was a very honorable man. Also Dolopo, the responsibility and in a council under the circumstances of my age. I never felt Mr. Maceba bangabantu abadala. I just saw them as my peers. And people who were eager that when you show the direction, they follow that direction. He was one of those individuals. Ngelishwa from weeks back, Mr. Maceba was admitted at Queenstown Life. Wahlala ixeshana at Queenstown Life for about 2 weeks or so. Then his matter got more critical. And then after he was critical, we then made arrangements for a helicopter to take him and rush him to Port Elizabeth. When we got there, we were hopeful that izinto zizayo bangathi zibangcono, and nyani the developments were promising. But unfortunately, on Saturday morning, early hours, he succumbed to death. Ushiya ke unkosikazi wakhe abantwana. And you can imagine it was so sudden on how it has happened, especially ngokwaseBhayi, because he was getting better. So there are a number of logistics that are involved now. As we speak, now we are facilitating the letter of authority through a bishop. And then we'll be having all the dates and arrangements, including the memorial service for Enoch Mgijima, probably later today. Then we will definitely communicate it via the socials and emails in terms of the logistics as it relates to the entire program. Yeah, says Pumile, it dates esingakabi nathi na ilena ye nansika ye memorial service, of which we will then deal with that with yourself, Executive Mayor, and the family this afternoon, because the projected times for the return of the family from Ebisho is going to be around 1400 today. So kwenzeke lo nto ibuhlungu injalo, that has caught us off guard, linqabe lothusayo, but ke asinabasathina kuhlanga kumehliwe. Ukanti usodolophu walo masipala uMadoda Papiyana wazisela entlanganiso ukuba basalinde iinkcukacha ezithe vetshe ngokubanjwa kwesikhumbuzo kunye namalungiselelo enkonzo yomngcwabo kaMaceba. Phulaphule bevukani FM today sidibana apha singabasebenzi balapha eEnoch Mgijima, inkokheli zalapha kunye nabasebenzi emveni kwesithwakumbe esisehleleyo apha.
sokushiywa ngomnye wogxa wethu ebeyi-director ejongene ncakasana no-Integrated Development Plan, IPED, uphuhliso ncakasana olujongene noluntu lonke lwase-Enoch Mgijima. Now sesashiywa ke nguye ngomgqibelo emveni kwesiquphe sokugula. Uye wagula kule nyanga iphelileyo echwechelwe sisifo ke esiqhelekileyo besicinga nathi sisifo esinokwazi ukusinqoba ngokukhawuleza, but ekuhambeni kwenyanga kuye ukugula kwaye kuqatsela kuba ebelapha kwesi sibhedlele silapha eKomani, iLife lapha eKomani, saye samtshintshela ke kwisibhedlele esiphaa eBhayi. So iye yasothusa kakhulu kuba xa sikubona uba ukugula kuye kuqatsela, siye sacela ke ngoku ezinye zeenqwelontaka kuba ebengumntu ebenayo into ekuthiwa yi-medical aid, into yokokuba uqatsele ngokugula nakasinxulumana nogqirha ebejongene naye. So savana ke into yoba makatshintshelwe kwisibhedlele siseBhayi ukwenzela into yoba ukugula sikwazi ukugoyisa. Uye wabhetele ke kwiintsuku ebephaa eBhayi kuba ke ukufa kuneento zayo. Ngamaxesha amaninzi kuye kukuqhathe xa uthi umntu uzawuphila kanti kuleli xesha umntu azokuphuncula ngayo. Kodwa ngomgqibelo umhla wama-20 uye wasutywa ke kuko kufa, woyisakele ke apho esibhedlele. So namhlanje besizokwamkela ke loo mphanga singabasebenzi balapha eMgijima neenkokheli zalapha eMgijima. Inkosi wonga lesizwe Zimema uye wamelela ukwamkela ezi ndaba njengenkokheli yemveli kumhlaba kamasipala wasekuhlaleni iEnoch Mgijima. Inkosi wonga lesizwe Zimema kulomhlaba wase ophansi kwalo masipala walapha eEnoch Mgijima, aphinde arepresente inkosi zalapha eEnoch Mgijima neChrisani kulandlu yenkosi phaa eBhisho. Apha Bhambane nqabile into uba ke sibe phakathi kwenu kwizinto ezikumila kunje ekwamkeleni umphanga. Soloko sidibana kwizinto esibhiyozayo kuzo okanye izinto esizenzela abantu eluntwini. Kodwa ke ndima apha ndisamkela ndisenza nelizwi lobulela istaff esithe saphuma namhlanje ngelinani besapota ugxa wabo. Ndiyayiqonda ke ibuhlungu into xana nisefieldini nonke abe khona la kugxa wenu onishiyayo kusaqhuma uthuli egrawundini. Ndiyamva ugxarha uthi iyaphela laa ithemu, kodwa umsebenzi is beyond i-4 kaNovemba. Ndicinga apha ngokokumazi kwam umqwadi nam, ndimazi ngokokuxakeka kwezinto zesizwe apho bekumele siphefumlele njengoko gxarha inkosi nomasipala ophetheyo kumele zibambisane. Indeed ke uqwadi bingumntu phakathi kwethu nathi ebesisiquququ ephatha la imicimbi yethu ngezandla lakhe ezishushu abaleke nayo enze le nto ifanelekileyo. Yiloo nto nam ndingekho madolwanzima uzoma apha ndizokwamkela lo mphanga wakhe namhlanje. Ndiyathemba nakwabanye abazawuthi bangene ba-ekte bayazi uba i-role ebalindeleyo ithini. Andizuba mde nam, alikafiki ixesha uba kuthethwa, kodwa lelokubulela kuni uba niphume olu hlobo niphume ngalo namhlanje. Kwiindaba zeVukani Community Radio, ndingumAfrika Bhatyi, eChris Hani District Municipality Council Chambers, uKomani.